Mari boleh ya? Boleh, boleh, Iya, boleh. iya, silakan. Maaf, Ayah ganggu. Ayah cuma mau minta waktunya sebentar aja. Nyak, waktunya diminta no, kasih yang banyak, jangan medit. Eh, ngadi-ngadi lu ya hari ini ya. Minta dilakban tuh bibir lu. No, tadi katanya kagak ada penyakitnya, buktinya darah tinggi kan? Aduh, Nyak. Bawa ke dalam deh, Nyak. Buat empanan itu, apa ya, buaya eh. Siap. Buruan-buruan aja, udah kagak tahan nanti. Sama ketemu Mimi. Gedean bibirnya kali. Sok. Pok, boleh minta mie sebentar? Ah, boleh. Tapi jangan banyak-banyak ya. Ambil aja secukupnya ya. Kalau begitu juga ya. Waduh, serakah banget loh. Udah minta waktu ke ayah nih ya. Minta ke teman-teman ayah lagi. Waduh, iya. Emang mau ngapain sih minta waktu kita banyak-banyak, ya enggak? Tahu. Lagi sibuk nih, lagi belajar. Ayah mau ngasih petunjuk WhatsApp yang canggih. Hah? Sulap apaan? Makan lalap sambil nyengir. Ini sulap bukan sihir. Mulut lu boleh juga nih. Ini enggak. Ini pan bulat aneh. Bang, pasti kan begini ya. Iya. Ayo mau bikin jadi nempel gitu. Coba. Mana bisa nggak? Sampai kita melotot nih, sampai malam nggak bakal bisa. Iya. Tuh kan apa yang bilang? Basi, sudah basi, basi. Ayo kasih kesempatan ya sekali lagi. Coba kalau enggak satu. Ya. Coba, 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 coba. Tuh kan apa yang bilang? Kagak usah. Lu belajar dulu sana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Pok Ina. Ada apa, Pok? Adek, mau ketemu? Ya bentar ya. Iya. Ya, sedapnya mana sih Nya? Pok, sambil nunggunya, aku mau ngeliat sulap ayah kagak. Sulap. Emang lo bisa sulap, Bri? Bisa dong, Pok. Lo bisa bikin sulap yang duit jadi tambah banyak nggak? Kagak bisa, bisanya ngilangin duit. Sulap apa yang miara tuyul lo? Bisanya ngilangin duit. Nggak lo lame nih. Itu dia. Oh iya. Pok Ina. Ada apa, Pok? Kagak, Pok. Justru Ayah kemarin mau... Pok, bisa kagak kita bicaranya for eyes aja? Empat mata. Anak-anak, Boleh, mainnya di dalam aja ya? Iya, iya, iya. Yuk, belajar di dalam. Ayah mau nyengkur Iya, Pok Ina ya. Iya. Oh ya deh, hati-hati ya. Iya. Gini, Pok. Begitu juga boleh. Pok, udah jangan bercanda mulu, Pok. Ayah lagi kepepet nih. Anak ayah sakit. Kagak punya duit bakal ke dokter. Ayah boleh pinjam duit 1 juta kagak? 1 juta? Duit monopoli mau? Pok, Mpok pan megang duit arisan. Tapi pan arisannya mau dikocok besok. Pok, kayaknya ayah deh yang narik. Soalnya kemarin mimpi dipatok ular. Itu pan artinya ayah mau dapet rezeki. Iya Oh salah, kalau mimpinya dipatok ular, bukan yang bener kalau mau dapet rezeki itu mimpinya dicium bekicot. Pan ayah abis dipatok ular nih. Terus itu di atas pohon, begitu ayah jatuh, ada bekicot di bawah terus tempel di pipi ayah. Berarti ayah dicium sama bekicot. Bekicotnya laki apa perempuan? Ya, emang ada bedanya apa? Kalau yang perempuan pakai konde, kalau yang cowok bekumis. Bekicot laki sama perempuan ya? Yang mana ya? Ya, mimpinya kagak direkam sih. Gini deh sekarang, Ayah saranin empok mimpi aja lagi. Nanti baru kasih ke Ayah, kasih tahu gitu. Empok makin kagak penting pembicaraannya. Udah deh langsung intinya aja. Ayah mau pinjam duit. Aduh, gini deh, empok coba dulu pinjam ke rumahnya Empok Mila. Kali di situ dapet. Kalau kagak, baru. Baru empok kasih pinjam ke Ayah. Kagak. Baru Ayah doain biar empok dapet pinjaman. Dan dari kalung bisa nyembuhin segala macam penyakit. Oh, maaf aja nih ya. Ayah sih kagak penyakitan. Yang penyakitan si Uun. Komplikasi borok ame pano. Biarin aja dah, aye difitnah terus. Yang penting amal aye banyak. Apa amal lo? Pernah nyumbang ke masjid lo? Nyah, aye kerja di sini 2 tahun, Pan. Kagak digaji. Nah, itu aye udah termasuk amal buat keluarga nyonye. Apa? Amal. Untuk si hitungannya biaya hidup ame makan elu di sini. Nyah, bukan aye tuh bukan anak kos. Pembantu. Tadi katanya bilangnya kagak ada penyakitnya. Ini penyakitnya parah banget nih, Nyah. Penyakit apaan? Medit, kikir, bakil. Lu ke belakang aja deh, lu ke belakang aja bikin malu aja. Iya, belum selesai untuk kerjaan. Ya udah kerja aja, gabung-gabung aja. Susah ya bukanya. Jadi beli kagak? Emangnya berapaan? Murah kok, cuma 5 juta. Nah, 5 juta ya. Saya kira 11 ribuan. Tuh kan kok, kelewatan kan nawarnya. Nah, dia sih gedean konde daripada otak. Minggat! Ini minggatnya keluar apa ke dalam? Minggat! Yang jelas suratnya ke dalam tuh. Ayo juga minggat dah, stres dengan kreditor emang Pak. Ya udah sampai suruh nawar ke sini. Dadah. Hati-hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Duduk di mana? Di mari boleh ya? Boleh. Iya, silakan. Maaf, ayah ganggu. Ayah cuma mau minta waktunya sebentar aja. Nyah, waktunya diminta no, kasih yang banyak jangan medit. Ngadi-ngadi lo ya hari ini ya. Minta dilakban tuh bibir lo. No, tadi katanya kagak ada penyakitnya, buktinya darah tinggi kan? Aduh, Nyak. Bawa ke dalam deh, Nyak. Buat empanan itu, apa ya, buaya ayah ya. Siap. Buruan-buruan aja udah kagak tahan berarti. Masuk lo, Un. Kagak takutnya, buayanya kagak demen sama daging. Masuk. Maaf ya, Pok. Iya. Begini, Pok. Begitu juga boleh. Ayah kesini mau bilang kalau anak ayah sakit. Ayah mau pinjem duit, Pan. Tepat, Pok. 1 juta. Betul. Dibalikinnya besok kalau dapet arisan. Ya Allah, Pok, kok tebakannya bener banget sih? Bisikan dari jin barusan. Berarti ayah juga datang ke tempat yang tepat, Pok. GR bener lo ya. Belum tentu. Tolongin dong, Pok, tolongin. Ayah minjem cuma 1 juta aja. Mpok kan orang paling tajir di kampung ini. Masa 1 juta aja kagak ada, Pok? Pok, mau pinjem duit ya? Kagak bakal dikasih, dosanya aja diminta kagak dikasih. Un, Iya, Nya. Lu ngapain keluar lagi? Hah? Belum selesai penderitaan lu di dalam ya. Iya, Lu buset. bener-bener ya. Bener-bener lu. Gak ada apa-apa. Bener-bener. Pok, kenapa tuh, Pok? Biasa, ini si Uun ya, ini Oma lagi adu ilmu gitu. Oh, gitu. Ya, masalah pinjem duit ya bisa. Tapi dengan syarat bunganya 10% sehari, terus jangka waktunya 10... 10 hari? Apa 10 bulan? 10, 9, 8. Iya, Mpok mah bercanda, serius nih, Pok. Oke. Mpok tunggu di sini dulu ya. Ayah mau keluar cari pinjaman ya. Duit. Nah, ini nih namanya bisnis minjemin duit, oke? Oke. Ya udah, Tunggu terserah. sebentar ya. Nah, ini namanya udah kagak lucu lagi nih, Nya. Ini udah termaksud Apa? Ngomong aja kagak becus lo. Ini misi udah pada yang kena. Awas lo. Aku kerja lo sampai 70-an. Pok, itu kenapa lagi tuh? Oh, biasa. Bercanda nih, keluarga kita emang begitu. Jadi begini, Mpok. Begitu juga boleh. Masih Mpok, bercanda aja. Nih, ayah itu pengen ngajakin Mpok bisnis. Ya, Bisnis apaan? Kalau bisnis jual beli buah anak buaya, ayah kagak mau. Ya elah. Mpok pan megang duit arisan ya. Nah, duitnya itu ayah pinjem dulu semuanya. 1 juta, Pan. Nah, ntar Mpok ayah bagi 5% dari semuanya. Jadi 50.000 per bulan. Gimana ya? Atau gini aja. Gitu aja. Dah, Mpok. Ayah tuh pengen serius, Pok. Nih, ntar ayah pengennya di tempat kocokannya, nami ayah semua. Ye, ntar pas dikocok pan, ayah yang narik jadinya. Itu mah namanya ngibulin, kagak boleh. Dah emang ngibul.